mirar esto y vas a decir una tarta de tiramisú. ¿Está Liliana Calabró? No. Está Victoria Igualada, Victoria Igualada. ¿Viste que la Liliana Calabró era la que se especializaba en los tiramisú? ¿Ah? Y Liliana. Bueno, Liliana y Liliana parecen igual. Pero no me importa porque como ya no es mi amiga, no la voy a nombrar. Pero sí, es Victoria Igualada. Imagínate esto lo que debe ser con un rico café, me gustan esos que vienen con canela, chocolate, ¿cómo se llaman? ¿Capuchino? ¿Capuchino al que le echas? Y un poquito de Bailey. Yo ya estoy media borracha ya para esto, porque sí, ya le quiero meter con todo. Quiero entrarle ya a esto. Vos tenés que entrar primero a Victoria Igualada, buscar la página y te vas a encontrar toda la variedad que hay. En cuadraditos, en tortas, tarteletas, hay también box salados. O sea que podés combinar algún box salado porque no todo el mundo le gusta lo dulce. Entonces de repente un fin de semana te juntas con tus amigas, che, nos olvidamos de festejar tal cosa. Bueno, te llevas un box donde hay una variedad de cosas surtidas y ricas, ¿sí? Y le llevas al que le gusta salado y al que le gusta dulce. También tenés la posibilidad de desayunar. Cada mañana a las 7 de la mañana ya está abierto, entonces podés hacer, por ejemplo, un desayuno de campo. ¡Qué rico! Con unas tostaditas, yo las con integrales, obviamente. La mermelada esa de campo, tan rica que sabía hacer la abuela, así que, y le metes a la mañana con todo, porque amaneciste desayunando en Victoria Igualada. Está abierto todo el día, o sea que podés ir también a almorzar o a merendar. ¿Dónde? En la Avenida Libertador y Matías Zavalla, justo ahí al lado de una casa hamburguesa. Y ellos aparte me dieron, ¿viste los cuadraditos? Bueno, cuadraditos tenés de todo. Yo amo el brownie, por ejemplo. Pero en esta época que estoy haciendo dieta, no me estaría rindiendo. ¿Te gusta la pasta frola? Ahí está, ya tengo el dueño. Ya tiene dueño esta. La pasta frola, a alguno le gusta la pasta frola, al Cato. Me queda una de coco, un muffin, ¿se llama este? Muffin. Bueno, ¿para qué le ponen inglés si estamos en Argentina? ¿No es? Magdalena. ¿Qué te gusta a vos? ¿El de coco o Magdalena? Douglas. No le gusta ninguno. Este es para mí, me dijo, que es una galleta de avena, obviamente, que uno dice qué triste. No es triste porque es muy rica, si ustedes supieran, tiene semillas, también hace comida saludable, galletitas saludables y budín. Así que, Victoria, le agradezco un montón. La chica que me atiende es una coloradita que me está ofertando el padre, así que próximamente en Salas voy a tener una hija colorada. Es lo que me faltaría. Pero vamos a ir a Aimé, porque también tenemos pastelería artesanal y en este caso trajo la tradicional pasta frola, ¿sí? O sea, que ahora sí le entraría al mate con una pasta frola. ¿Vos, Cato? ¿Alguno ahí? Al Gaby, al Aldo. ¿La pasta frola no te gusta? Y sigue con otra cosa. Esta es de batata. ¡Qué rico! Me encantó, me encantó. Esa la partimos ya enseguida para hacer... Y recordad que hay una feria re importante que viene en Circo Beat, ¿sí? El día 4, domingo, a partir de las 15 horas, entrada gratuita. Va a estar Aimé y van a ver un montón de emprendedores. Che, cómo se han puesto de moda. Ahora, si vos entras a la página de Aimé, te vas a encontrar con desayunos. También te ambientan el lugar de festejo, sea un aniversario. Por ejemplo, yo festejaría, ser viuda, lo festejaría. Y con una buena mesa dulce, como para que se empachen todo, e invito a los familiares de la persona morida, diría yo, y que se vayan todos. Y qué hermoso, Aimé, me encanta, porque la verdad tienen unos box preciosas. Vienes ahora septiembre, no, me gustaría hacerlo viuda. Próximamente voy a acudir y voy a ir a Aimé a preparar lo que se va a venir dentro de poco, la viudez. Y tengo la sentencia, la sentencia, hablando de sentencia, tengo la sentencia de divorcio, señor abogado, démela porque la necesito urgente, necesito poner un cuadro en mi casa. Y voy a ir a atender a un amigo, a un kinesiólogo, pero nuestro querido Guille Mallea, ¿cómo está? Bueno, él es amigo de uno de los viudos que va próximamente, así que ya tiene el negro, viste, puesto, así que ya puede ir. Puede ir. ¿Los dos están de enero? ¿O no? Me parece que me están diciendo que sí, vos también vas a ser víctima. Final. Sí. ¿Qué va a hacer? ¿Qué va a hacer? Mira, Guille, ¿sabés qué traemos? Justamente me propusiste un tema sumamente importante, porque hay muchos chicos y también mayores
que padecen del bruxismo. Exactamente, sí. Y de eso que vos me mandaste tan difícil, que solamente vos lo podés decir. Temporomandibular, sí. Ahí está. ¿Y en qué consiste este tipo? Porque te afecta y es por angustia, es nervioso, porque no, ¿qué lo atrae para que exista un bruxismo? Básicamente se da en un 80% de la población. Es muy común el bruxismo hoy en día en la población. Más marcado en las mujeres que en los hombres, como siempre. ¿Pero por qué? Porque nos desquician. Exactamente, nosotros las ponemos nerviosas. Sí, las ponen nerviosas. Y bueno, básicamente es ese el número. Y bueno, siempre serían las causas. Son ansiedad, estrés, bueno, en casos de depresión. Como todo músculo se contractura ante esas situaciones, bueno, la articulación está rodeada, está protegida por músculos, los cuales se contracturan y generan ese apretamiento o rechinamiento, que son los dos tipos de bruxismo. Eso pasa cuando dormís, ¿no es Exactamente, cierto? es involuntario, todo es involuntario. Y se da normalmente en la noche, cuando uno duerme en la noche, que en cual está relajado, los músculos quedan tensionados y se genera este apretamiento. Que los síntomas que va a tener, el desgaste de los dientes y el dolor insoportable que genera al otro día cuando uno se levanta, dolor de cabeza y dolor puntualmente en la articulación. Ahora, ¿hay un tratamiento, se puede curar para evitar, y sobre todo en los más chiquitos? Exactamente, sí. Por ahí decís, ¿cómo calmo la ansiedad o la angustia que pueden tener? Porque hoy los chicos, los adolescentes pasan por esos estados. Exactamente. ¿Qué tipo de tratamiento hay para eso? Normalmente nosotros hacemos equipo interdisciplinario con odontólogos y psicólogos para abordar específicamente la causa. El tratamiento conservador sería generar una especie de prótesis que lo generan los odontólogos para dormir. Y nosotros trabajamos en la musculatura. No es muy largo el tratamiento, entre 5 y 10 sesiones ya se genera la relajación del músculo, pero se tiene que hacer un mantenimiento, por así decirlo, del tratamiento, porque una persona, si es propensa a ser nerviosa, lo va a manifestar mucho más seguido. Exactamente, que otro, en eso. Exactamente. Ahora, el odontólogo es el que se encarga de hacer, porque yo tuve uno para corrección. Exactamente, de ortodoncia. Pero ese mismo, no hay problema de que el chico, por ejemplo, se ahogue. No. Son cómodos, son bastante maleables, son bastante cómodos, se adaptan específicamente a eso nada más y se puede como un protector bucal, nada más que va fijo a los dientes, fijo, mucho más fino. Y no evita que no se genere ese rechinamiento o ese apretamiento. Y al ser de ese material tipo goma, hay una especie de amortiguación en la mordida durante la noche. Bien, porque a veces vos ves a otras personas también que están hablando y mientras, por ejemplo, vos los estás escuchando, los mirás que están apretando, y se les marca esto y tienen después desarrollado los músculos. Sí, mirá la mandíbula que tiene. No, pero eso también está generando un desgaste de la articulación. Hay muchas consecuencias, pero lo más grave que podría ser un desgaste en la articulación que luego va generando luxaciones de la articulación ante cualquier, o sea, uno bosteza y se luxa la articulación, por ejemplo. Ahora, para llegar a eso o a los dientes deteriorados tenés que haber dejado pasar mucho tiempo. Exactamente, no haberlo tratado en su momento. ¿Eso a partir de qué edad generalmente empieza a presentarse en los chicos? No hay una edad específica, normalmente en la adolescencia, pero no hay una edad específica. Hoy en día, después de pandemia, se generó en cualquier edad. Eso fue una de las consecuencias más que trajo la pandemia, la ansiedad y el estrés de las personas. Así que pueden ser niños, pueden ser adolescentes, adulto mayor. Ah, puede ser también en un adulto mayor. Exactamente, sí. No, y cuando vos hablas de la articulación, eso, porque por ahí, en todo lo que es la movilidad de la mandíbula y de lo que uno genera muchas veces en los partidos de hockey, que uno usa también los protectores bucales, el hecho de la tensión
Las personas con mucha tensión tienden a generar ese estado que después, al terminar el partido, al terminar de entrenar, relaja todo. Es terrible el dolor que decís vos que genera. Sí, eso, por ejemplo, también, ¿cómo lo usás? Porque en el caso que vos decís cuando dormís, en este caso se hace cuando estás entrenando. Cuando está entrenando, sí, pero más que nada eso se utiliza para el traumatismo en el deporte. Si bien hay una tensión en el partido o durante el entrenamiento, pero se protege más que nada ante un traumatismo severo que haya en los golpes, que las partes blandas, los dientes no lastimen las partes blandas, sería. Bien, ahora el tratamiento que vos me decís que se debe hacer y que no es tan largo, después, ¿cada cuánto sería lo recomendable para hacer una consulta, ir a controlar? Vez por mes. Una vez por mes que se haga una yo consulta. Pensé me iba a decir cada 6 meses. No. Una vez por mes se puede ir evaluando a ver en qué situación está el músculo, más que nada. Las primeras sesiones se harían unas 10 sesiones, después 3, 5 sesiones por mes, o con una evaluación permanente uno va viendo si está el músculo muy contracturado o está generando algún tipo de lesión. Claro, aparte yo supongo que esto no es que vos decís, bueno, lo curo ahora y puede ser que en 2 años te vuelva a agarrar una situación como esta. Exactamente. No vas a tener el adaptador guardado por las dudas, che, lo pongo por las dudas. No, hay que ir, no dejarse estar. Exactamente, sí, porque trae consecuencias, tarde o temprano trae un tipo de consecuencias. Así que y no está barato los dentistas. Y no. No estaría muy económico ir a arreglar una pieza, y vos ves hoy los chicos con un montón de piezas rotas, pero debido a este tipo de situación. Exactamente, sí. O el mismo, el necesitar, viste, los chicos con la lapicera de morder, es también para mí es un tipo de reacción como... Manifestación de ansiedad. Manifestación de una situación que provoca angustia y que vos ves mordiendo y los capuchones de las lapiceras y necesitan como estar en ese... Es la misma sensación, viste, que la gente también trabaja con las manos y que necesita o estar ajustando y que te dicen, bueno, comprate la pelotita. Exactamente. Pero en este caso, que el chico tiene tendencia a manifestar en la zona mandibular y todo eso cuando está despierto o estudiando. Es difícil de corregir a eso, ¿eh? No, se corrige, se puede corregir justamente con un tratamiento psicológico, en un equipo interdisciplinario en el cual esté compuesto por psicólogos, kinesiólogos y el odontólogo, que también es un pilar importante en el tratamiento de bruxismo. Bien, ahora, si la gente quiere hacer una consulta con vos, porque está pasando por una situación parecida, tanto uno como un hijo, un nieto, ¿dónde estás atendiendo? Por calle San Lorenzo, pasando Circunvalación, una cuadra antes de la iglesia Media Milagrosa en Santa Lucía. Norte. Es re cerquita, aparte vos agarrás la circunvalación y llegás ahí nomás. Inmediatamente. Exactamente. Ahora, ¿cómo andamos con los temas? Porque yo siempre te digo, che, ¿qué podemos después hablar la próxima? Porque la gente manda, viste, que yo tengo esto, que yo tengo lo otro, que la realidad, que el hombrito que el manguito rotador. Pero hay mucha gente con mucha dolencia a nivel contractura. Sí, muchísimo. Muchísimo, como dije recién. Es una de las más comunes, ¿no es cierto? Es más común, sí. En todo lo que es la espalda, todo lo que se ha generado. O sea, la tensión se genera en todo lo que es la espalda, todo lo que es la columna en general. La tensión que uno vive el día a día se va a generar ahí. Bueno, ¿sabés que me va a gustar que hablemos la próxima vez? Problemas que terminan con la edad avanzada, repercutiendo mucho en la espalda, las posturas, las malas posturas, de cómo podemos corregir a nuestros adultos mayores cuando son sedentarios y por lo general pasan mucho tiempo sentados y van manifestando eso de encorvarse y de todas las consecuencias que trae el tema columna en el adulto mayor. ¿Te parece? Perfecto. Para la próxima. Yo le mandé el gobierno de la casa. Acá estamos, que estamos apuntando. Hacerlo estudiar. Así que agradecerte, Guille, porque siempre estás pendiente y aportando para toda la gente que está del otro lado. Así que muchísimas gracias. Gracias a ustedes. Y nosotros nos vamos a ir a la pausa y ya volvemos con mucho más. Sentite joven.
house.